Sesungguhnya fa inna hadhihi al-akhlaq syaitaniyah. Sesungguhnya semua tadi, riya, kibir, ujub, buruk sangka dan hasad serta waswas, ini adalah akhlaknya syaitan, sifatnya syaitan. Dan hendaklah kamu menjauhkan diri bimujanabati, mujanabah daripada kata janaba yujanibu, menjauhkan diri daripada apa? Ar-riya wal kibir, sombong, wal ujub, bangga diri, su'idzan, buruk sangka, wal hasad, hasad dengki, wal waswas, sifat waswas. Sesungguhnya fa inna hadhihi al-akhlaq syaitaniyah. Sesungguhnya semua tadi, riya, kibir, ujub, buruk sangka dan hasad serta waswas, ini adalah akhlaknya syaitan, sifatnya syaitan. Kenapa kita disuruh menjauhkan diri daripada sifat-sifat ini? Karena sifat ini adalah sifatnya syaitan. Dan kita diperintahkan untuk menjauhkan diri daripada syaitan dan tidak menyerupai syaitan. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Jangan kamu mengikut langkah-langkahnya syaitan. وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا. Siapa orang yang dia menjadikan syaitan itu teman, maka dia seburuk-buruk teman. Siapa temannya syaitan? Yang menyerupai perangainya perangai syaitan. Ada berapa hal disebutkan di sini? 1, riya, kibir 2, ujub 3, buruk sangka 4, hasad 5, waswas 6. Lalu diberi perincian oleh Syekh, oleh penulis, oleh Habib Ali bin Hasan. Katanya, amma riya'u fa an ta'mala amalan li ajlil khalqi. Riya' yaitu kamu beramal satu amalan li ajlil khalqi, kerana makhluk. Kerana makhluk bermakna berbuat amal bukan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Ini bahagian atau definisi riya. Beramal amalan untuk makhluk. Beramal amalan untuk makhluk. Fahuwa syirkun bighairi syak. Orang yang beramal untuk makhluk, maka itu syirik bighairi syakkin, tanpa ragu-ragu. Syirik yang dimaksudkan di sini adalah syirik kecil. Syirik terbagi kepada 2 bahagian, syirik besar dan syirik kecil. Syirik besar menyembah bersama dengan Allah Tuhan selain Allah. Syirik besar adalah menyembah bersama dengan Allah selain Allah. Menyembah Allah bersama berhala, menyembah Allah bersama pokok, menyembah Allah bersama dengan matahari, contohnya. Maka dengan demikian, ini syirik yang besar. Sebab meyakini Tuhan selain daripada Allah. Baik itu berhala, baik itu pokok, baik itu gunung, baik itu batu, baik itu apa. Meyakini ketuhanan bersama dengan Allah, namanya syirik.
Oleh sebab yang demikian, kaum musyrikin ketika ditanya kenapa dia menyembah berhala, dia menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa la sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kalau mereka ditanya siapa yang ciptakan langit dan bumi, kaum musyrikin kata Allah Subhanahu wa taala yang cipta. Hai, tanya balik kepada kaum musyrikin, Habis, kalau kamu tahu yang ciptakan langit dan bumi ini Allah, kenapa kamu sembah berhala? Innama na'buduhum liyuqarribuna ilallahi zulfa. Kita sembah berhala itu, sembah agar supaya kita dekat dengan Allah. Menyembah berhala itu meyakini berhala sebagai Tuhan. Jadi mereka menyembah berhala sebagai Tuhan untuk mendekatkan diri kepada Tuhan yang lain. Itu cara ibadahnya orang musyrik. Berkeyakinan Allah cipta langit dan bumi, berkeyakinan berhala-berhala adalah Tuhan juga, dan mereka sembah berhala juga. Tujuannya adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan Tuhan selain Allah. Itu syirik, karena meyakini adanya Tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Esa, tiada sekutu bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Tak ada yang sama dengan Allah, tak ada. Fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illa huwa. Tiada Tuhan selain dia. Dinafikan semua. Tak ada Tuhan selain Allah. Hai, orang-orang musyrikin berkeyakinan berhala Tuhan, bukan Tuhan. Yang menyembah matahari sebagai Tuhan, bukan Tuhan. Yang menyembah pokok sebagai Tuhan, bukan Tuhan. Hatta orang kata itu Tuhan. Kita orang Islam berkeyakinan tiada Tuhan selain Allah, Tunggal Maha Esa. Faham tom? Ini syirik yang besar, menyembah bersama dengan Allah Tuhan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Syirik yang kecil adalah memaksudkan bersama dengan Allah selain daripada Allah dalam ibadahnya itu. Orang bersedekah karena Allah dan ingin dipuji, syirik kecil. Orang salat karena Allah dan juga supaya dilihat oleh orang lain kalau dirinya salat, syirik kecil. Orang berpuasa nak tunjuk kepada orang lain kalau dia berpuasa, syirik kecil. Apa sebabnya? Puasa, sedekah, salat itu kan ibadah dilakukan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila dimaksudkan selain daripada Allah dalam ibadahnya, itu namanya syirik kecil atau riya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin lahu ad-din. Mereka tidak diperintah kecuali menyembah kepada Allah, beribadah kepada Allah ikhlas. Kemudian lahu ad-din, kepada Allah, untuk Allah Subhanahu wa ta'ala segala amal ibadah. La syarika lahu, tidak ada sekutu bagi Allah dalam kita punya ibadah. Maka dengan demikian, orang yang menyembah bersama dengan Allah Tuhan selain Allah, itu syirik besar. Orang yang beribadah memaksudkan pada ibadahnya bersama dengan Allah selain daripada Allah, itu namanya syirik kecil atau riya. Oleh hadza dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis qudsi, Allah berfirman, ana aghnas syuraka. Saya, kata Allah Subhanahu wa taala, lebih kaya, tak memerlukan daripada sesiapa yang disekutukan bersama dengan saya. Yani aku tak perlu kepada sesiapa yang disekutukan bersama dengan aku. Orang bersedekah karena Allah dan karena
gurunya, untuk dipuji sama gurunya contohnya, atau oleh atasannya, atau oleh kawannya, maka di sini dia menyekutukan bersama dengan Allah kawannya tadi, atau gurunya, atau bosnya, atau yang lain. Kata Allah, aku tak perlu kepada orang ini. Bila ada orang yang menyekutukan bersama dengan Allah dengan makhluk yang lain, Allah suruh orang itu ambil ganjaran daripada orang tu yang dia nak, yang dimaksudkan dalam ibadahnya tadi. Orang bersedekah, apa tujuannya? Karena Allah. Yang kedua, karena ingin dipuji. Allah beritahu kepada dia, engkau pergi cari orang nak puji engkau. Orang beribadah tujuannya untuk naik pangkat, bukan karena Allah SWT, atau bersama dengan Allah tujuan yang lain. Allah beritahu, aku tak perlu dengan dia engkau. Engkau pergi cari orang yang nak angkat pangkat engkau tu, pergi sana. Apa sebabnya? Disebabkan dalam ibadahnya menyekutukan bersama dengan Allah selain daripada Allah. Oleh sebab itu, amalan itu tidak hanya diukur pada luarannya, tetapi diukur keikhlasan dan ketulusannya. Itu yang menyebabkan amal seseorang itu makbul, amal seseorang itu diterima. Amal ibadah ini yang paling pokok adalah macam mana amal itu diterima oleh Allah. Paham dong? Kalau sekedar beramal, ramai orang beramal, tapi untuk dapat diterima, kuncinya adalah ikhlas. وَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Siapa yang mahu pahala, maka hendaklah dia beramal amal yang saleh dan jangan menyekutukan bersama dengan Allah pada amal solehnya tadi dengan apapun juga. Semoga Allah SWT menganugerahkan kepada kita keikhlasan di dalam belajar, dalam berzikir, dalam qiyamul lail, dalam segala amal baiknya, supaya amal kita berkesan dan makbul. Amin ya rabbal alamin. Kala Sayyidina Umar al-Muhdar, anaknya Imam Umar bin anaknya Imam Abdurrahman As-Saggaf, diterima. Kalau saya tahu amal saya diterima oleh Allah, hatta satu tasbih saja, saya jemput satu tarim ni, saya jemput makan dengan daging, nak buat kenduri, bukan karena ada perkawinan, tapi karena amal ibadah diterima. yakni sukarnya nak mengetahui amal ibadah seseorang itu makbul. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Allah itu hanya menerima amal ibadah orang yang bertakwa, yang ikhlas. Watlu alaihim naba abnai Adam idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar qala laqtulannak qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Dalam ayat itu ceritakan dua anak Adam, Habil dan Qabil. Satu bersedekah, dua-dua bersedekah. Tapi yang diterima satu, yang satu tak diterima. Apa sebabnya? Allah berfirman, sesungguhnya Allah hanya menerima ibadah orang yang bertakwa, yakni yang ikhlas. Anak Adam dua orang itu, satu ikhlas, satu tak ikhlas. Maka yang diterima ikhlas. Oleh sebab itu, ruhul amal al-ikhlas. Jantung pada amal ibadah itu keikhlasan. Carilah pada ibadah keikhlasan. Ibadah yang tidak ikhlas akan jadi haba'an mansura, yakni tak ada kesannya, tak ada manfaatnya. Fahuwa syirkun bighairi syak wa nahika biha hamaqatu an tusyrika ma'allahi man la yanfa' wa la yadur. Katanya wa nahika maksudnya cukuplah bagi kamu untuk sedar
biha, tentang amal ibadah yang riya itu, hamaqata, kebodohan. Hamaqah itu kebodohan. Antusyrika ma'allahi, kebodohan orang yang menyekutukan bersama dengan Allah. Man la yanfa', sesiapa yang tak mendatangkan manfaat, wala yadur, dan tidak mendatangkan kemudaratan. Orang menyekutukan bersama dengan Allah, contohnya bosnya, temannya, rakannya, atasannya, gurunya, atau lain-lainnya. Adakah bos itu boleh bermanfaat dan menolak mudarat? Yang berhak mendatangkan manfaat dan menolak mudarat adalah Allah Subhanahu wa taala. Bos itu pun kalau sakit perut tak boleh nak tolak sakit perut daripada dirinya, macam mana nak tolak sakit perut orang lain? Faham dong? Jadi tiada siapa yang dapat menolak mudarat dan mendatangkan manfaat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Dokter kata, dokter ini pakar, dokter ini mahir, dokter ini hebat. Coba kalau ajal datang kepada dokter tu, boleh dokter tu selamatkan dirinya daripada ajal? Mana boleh. Dokter mati atau tak mati? Mati juga. Orang kaya, banyak duit, punya helikopter, punya kapal terbang, punya rumah di mana-mana, punya segala-gala macam. Malaikat maut datang nak cabut nyawanya, boleh dia beli nyawanya supaya tak dicabut? Tak boleh juga. Kalau dia kena penyakit dan pergi ke hospital, orang lain pun juga yang berubat kepada dia. Kalau begitu siapa yang punya kuasa? Allah Subhanahu wa taala. Lah orang kaya, orang berkuasa dengan dia punya sebagai seorang yang mempunyai kuasa pada satu wilayah. Ya kan? Firaun punya kuasa tak punya kuasa? Punya kuasa.